Vosik ni phaing kor aner ke bani government a hin pen borjan hawar along solar project ke ding ponji pu amen pen rad along le compensation alhar ke tharli ponji pu puthak all party hills leaders conference asongja kursing ti monga hin pen phirang kya mai phaponsi kachidon don de ang thek chepaklang pon Karbi Anglong Autonomous Council pen kiding pon government scheme solar project borjan constituency hawar long kepang ni ponjia puthak APHLC asong tiripi amai long organizing secretary mati APHLC pangrum chonbang kursing timong pen ning kang samse la pen kachidon dunde ang thek chepaklang ponsi hawra ghat mate hawar ke hat sangti mili timong hemalong pherang ke amai ke phapon bangso pherang ke amai long kursing timong pen ki jong pon atengki karbi atum ha ningkan suri pen ke do arong along solar project amen pen borjan constituency hawar ara raphan ke tharle ke paru hum ji la pen compensation amen pen inglong aso atuma phan ke bai pon pen longle ke tharli ji puke nitum APHLC asong pen ke nangchedon dun thekthi jongsi nangli tum karbi anglong ke paching thor ji aphan ning ke hang polotang te haladak utar borbela pen kopilia long PGR la pen VGR along dito ladak le solar project nang kimoy jongsi labang solar project amen pen haladak borjan arata tuma phan ke pasiksak dokok polotang te nitum sodak pen arona teng pen chesong ponji non solar labangso project borjan along kikim kerangji afhan haladak longle kon lo 18,000 bigha salong lesinon rat kai pen sai ka tiki bom amen pen si pini labangso long lesinon kithi damji council tembang bidi claim lok lo non lasi labang so along le ki thi pen halabang so karbi ki dukela karbi tumhan ki pasu asa si klem rong lo pusi nilipini labang so mai pen lang tumhan jong pon lo athe long le pulotang te labang so long le ke compensation non ta long lok po compensation e batai shedi sala son thot along le ka prega tum long dam thekilam ma tangka ke nang le suri kep ba lak kep nang pidat po idet po sta long le ke chenami po phan konap pen lo de la non da kheme chikim tang lo sai ki ti long le ta do lo la hai long le ta non council tum si bang non tangka pen a join pen non ke bai dam lo la bang ke chok si de pusinil jong pon lo APHLC le jongsi labang so council nang ke chari longar nima non ke dobom ACM MP MLA atuma long le long ta lapuson asai ke claim vekji nangli tum non ronga sora tuma phan ke pasunga sop thotsi nangli tuma long le phelang along ta nang talibji nangli tum compensation a join ni pensi rada phan ke pasung long ke nang chedon don thekhe lapu an ke paching thora sai ke deng kang tung pulotang tek ladak utar borbela long nang claimot ladak utar borbela pen kopilia long lapuson nang claim haijima PGR VGR along le along lapuson nang ke claim adom dojima CM Dr. Tuliram Ronghang Putak Karju Padokon. Pat hetu non borjan arat dum. APHLC le labangso council nangachari long anima. Karbiang long non ke MP MLA CM atuma long le adatum labangso sai ke claim back day lake. Natum non ason ran fan ke pasung ason thot nang tuma long le phelang antum nang tar lebji la bangai. Nang tum ning chibi noi lake. Athe na tumhan nagapa hai CM nagapa mandun MP nagachutoy dun MLA nagapa mandun minister nagapa mandun ke labang so kidu kela raba avut pensi nang tumhan nagapa hai lo nang tum alle joine compensation ke long dun ji amen pensi nang tum rat fan ke thale ke par home along bang ke nili nang che donun thek thei ni tum gel ke ni tum jong si APHLC jong si karbiang long kachari long lo pulotang te tuirong long hang long le koan doma horen sing be long le koan doma la pen dor sing long hang long le koan doma rites ing hia long le koan doma ujit kumar de long le koan doma ni tum nang tarli ji si pe si nang tarli bek ji ni tum labang so pherang ke amai long borjan aradatum ning chepa biponang ni arona teng pen kachi song long APHLC atum kai keta aprangsi arjap thip borjan aradatum ning chepa the pen le donoi puta kachuningri padopon
hawar ke hat pen har sing rong pi kar bieng long lai